Yeremías 12, E keho di Yeremías. Bo ta semper hustu, o señor. Ora mi trese mi kaso bo dilanti, di bèrdat lo mi kier a diskutí asuntunan di huisio ku bo. Pakiko e malbado ta prosperá den su kaminda? Pakiko tur esnan ku ta trata ku traishon ta biba trankil? Abo a planta nan, i nan a kria rais tambe. Nan ta krese i asta ta duna fruta. Bo ta semper riba nan lepnan, ma leu for di nan kurason. Ma bo konosé mi, o señor, bo ta mira mi, bo ta saminá e sintimentunan di mi kurason pa ku bo. Lastra nan bai ku nan manera karné ku ta wòrdu hibá pa mata, i apartá nan pa e dia di matansa. Kuantu tempu mas e tera mester lamentá i yerba di sabana marchitá? Pa motibu di e maldat di esnan ku ta biba einan, bestia i para a disparsé, pasobra hende a bisa, E lo no mira nos fin. Dios su kontesta, Si bo kore huntu ku hende na pia i eseinan laga bo morto kansá, anto kon bo por kompetí ku kabai? Si asta den un tera di pas bo kai, kon lo bo hasi den mondi será di Jordan? Pasobra asta bo ruman hòmbernan i esnan di kas di bo tata, asta nan a traishoná bo, asta nan a grita duru kontri bo. No kere nan, maske kon bunita nan papia ku bo. Mi a laga mi kas, mi a bandoná mi herensia, mi a entregá e stimá di mi alma den man di su enemigunan. Mi herensia a bira pa mi manera un leon den mondi será, el a gruñá mi. P'esei mi ta odi'é. Mi herensia no ta pa mi manera un para di rapiña tur pintá. No tin para di rapiña kontra dje na tur banda. Bai, hunta tur e bestianan di kunuku, trese nan bin kome. Hopi wardadó a ruina mi kunuku di wendrùif. Nan a kana trapa mi kunuku. Nan a hasi mi kunuku bunita bira un desolashon. Nan a hasié un desolashon. Tur desolá e ta lamentá mi dilanti. Henter e tera a keda desolá, pasobra ningun hende ten'é na kurason. Destruidónan a yega riba tur e alturanan pelon den desierto, pasobra e spada di señor ta devorá for di un punta di tera te na e otro. No tin pas pa ningun hende. Nan a sembra trigu i a kosechá sumpiña. Nan a kansa nan kurpa por nada. Ma tene bèrgwensa di bo kosecha pa motibu di e rabia ardiente di señor. Asina señor ta bisa tokante di mi bisiñanan malbado, kendenan kier hòrta e herensia ku mi a duna mi pueblo Israel, Mira, mi ta serka di ranka nan ku rais ku tur kita nan for di nan tera, i lo mi ranka e kas di Juda ku rais ku tur for di meimei di nan. I lo sosodé ku despues ku mi ranka nan ku rais ku tur, lo mi bolbe tene kompashon ku nan, i lo mi trese nan bèk, kada un na su herensia, i kada un na su tera. Anto lo sosodé ku si di bèrdat nan ke siña e kamindanan di mi pueblo pa hura den mi nòmber, manera señor ta biba, meskos ku nan a siña mi pueblo pa hura na Baal, e ora ei nan lo wòrdu stablesé meimei di mi pueblo, ma si nan no skucha, e ora ei lo mi ranka e nashon ei kit'é ku rais ku tur i destrué, señor ta deklará.